di dalam internal environment, which is department, skills and human resource. Okay, as we know, organization and industry now, global, they have or again at a crossroad when confronting new and challenging external environmental demands. Kita lihat sekarang secara globalnya, organisasi dan juga industri-industri yang ada yang wujud, kita kata yang wujud dan tumbuh di dunia ni berhadapan dengan beberapa perkara baru ataupun cabaran-cabaran baru, terutama sekali iaitu external environment demands. Dia permintaan persekitaran luaran yang sangat tinggi. Contohnya dari segi kita kata the new technology, include strategic innovation, technological, the new organization culture that we have to change, and many external environment demand. So in organization, as an employee or as a manager, we need to shape the organization or corporate culture. Jadi kita tengok dalam perubahan yang berlaku itu, contohnya seperti ada dari segi kita kata inovasi strategik dia ataupun strategic innovation, teknologi yang terkini, teknologi yang terbaru, ada perubahan struktur ataupun kita kata budaya organisasi yang membuatkan kita perlu melengkapkan ataupun memenuhi permintaan perubahan tersebut supaya kita punya organisasi ini seiring dengan organisasi yang lain. Sebab itulah diadakan beberapa kita kata ataupun kena tengok dari segi internal dan juga eksternal supaya kita boleh melihat dari segi kekuatan dan juga kelemahan. We can look our strength or weakness, our opportunities or our threat for organisation. Jadi mana-mana many business yang mengamalkan traditional business model ni, dia akan mengalami dia akan mengalami kegagalan kerana apa? Tidak adapt or adopt the new technological. So many business with traditional business model have failed or are not succeeding strategically, operation and organized because apa? Not realizing or adapting to changing external environment. Jadi mana-mana organisasi yang tidak mengamalkan ataupun melakukan perubahan secara kita kata secara spesifiknya dari segi strategi, dari segi operasi, dari segi organisasi akan mengalami kegagalan. Organisasi tersebut akan gagal kerana apa? Kerana tidak mengguna pakai ataupun mengadaptasi, tak mengimplement, tak melaksanakan perubahan yang berlaku di persekitaran organisasi sama ada luaran ataupun dalaman. Kita ambil contoh industri-industri ataupun business company yang besar kan, contohnya seperti Amazon, Apple, Netflix, Google. This is the company that improve, that implement, that adapt, that adopt the new technology so they can success in their business. Ini merupakan kita kata contoh-contoh company yang mengguna pakai, yang implement new teknologi yang menyebabkan mereka boleh sustain, mereka boleh maintain, mereka boleh terus berdaya saing dengan organisasi ataupun kita kata bisnes-bisnes yang lain untuk mereka terus sustain dengan industri ataupun market yang mereka beri sekarang. Okey, jadi beberapa saya bagi contoh lah, example of new or contemporary external environment trends and forces that currently challenge organization survival and effectiveness. Jadi beberapa contoh perubahan-perubahan ataupun cabaran-cabaran teknologi yang baru, iaitu first example, this is digital technologies and artificial intelligence, AI. Okay. Extension of AI help automate a firm value chain.
the speeding up and increasing efficient operation and service to customer. Example, Amazon company. This company implement this AI, artificial intelligence, to expand, to improve, and to develop their AI strategy. So they can moving forward in piloting and adopt AI solution to compete faster and at less cost. Ini kita kata salah satu contoh uh, cabaran-cabaran ataupun perubahan yang berlaku dalam organisasi iaitu uh, digital teknologi dengan artificial intelligence, di mana salah satu syarikat iaitu Amazon, dia mengguna pakai AI ni untuk nak sustain dia punya bisnes. Jadi dia dapat compete dengan, dia dapat bersaing dengan industri-industri ataupun firma-firma lain secara kita kata pantas ataupun boleh berdaya saing dengan majunya dalam industri yang telah dia berdiri, yang dia dah ada sekarang. Jadi dia merupakan kita kata satu platform yang membantu dari segi firm value chain. Macam dia nak melihat dari segi nilai-nilai yang ada dalam sesebuah organisasi. Yang kedua, second example is the advent of blockchain technology that interrupt new industry practice. Ini merupakan kita kata satu cabaran yang baru ataupun kita kata perkara yang baru dalam dunia industri, terutama sekali industri perniagaan, iaitu blockchain teknologi. Blockchain ni merupakan this blockchain allows disparate users to make transaction and then creates an unchangeable record of those transaction. Okay. Ini blockchain kita kata satu platform yang baru. Kebanyakan mana-mana company yang menggunakan blockchain iaitu banking industry. Banking industry is already using it. Dia boleh increase speed, security and accuracy of transaction. Dia lebih kepada kita nak melakukan transaction. Jadi lebih innovation and new technology. Yang ketiga, the third example is sharing economy, cultural and economic value added business model. Jadi dia guna new business model. Chief in learning and learning credential. Ethics, corporate social responsibility and sustainability. Okay, saya tak nak pergi banyak lah yang tu, saya nak terus masuk kepada external environment iaitu macro environment. There is factor political, economic, social, technology, legal and environment. Dia ada politik, ekonomi, social, teknologi, legal and environment. Yang ni. Tapi dalam sini dia tak bagi dia masukkan politik dengan law sekali. Okey, bagi factor ni iaitu environment, external environment, di mana we need to analyze, we need to measure the external environment that we can use to measure our trade or our opportunities or our strength or our weakness, organization weakness. So jadi kita menggunakan external environment ni untuk kita nak mengukur ataupun kita nak tengok dari segi ancaman, kekuatan dan sebagainya yang berkaitan dengan persekitaran luaran organisasi. Jadi terdapat 6 perkara ni lah, 6 perkara tersebut. Jadi ini gambar raja dia, ia berkaitan dengan factor, iaitu di mana kita tahu bahawa external environment organization is very important for organization. Dia merupakan perkara yang sangat penting kepada sesebuah organisasi. So to succeed to succeed our organization, we need to adapt, we need to exploit, we need to fit these forces in our external environment. So organization as a group of people deliberate form together to serve a purpose through structure and coordinate goals and plan. Example, organization operate in different external environment and are organized in structure internally to meet goals
external and internal demand and opportunity. So the different types of organization include not for profit, public, private, government, voluntary, family owned and operate. So there are many different type of organization. Jadi ia akan menyebabkan keperluan external environment tu tidak sama. So organization are commonly referred to as a company, firm, corporation, institution, agency, association, group, consortium and conglomerates. Okay. Ini kita buat tester ni, kita analyze or measure environment ni adalah berdasarkan kepada beberapa jenis organisasi. Sebab organisasi tidak sama. Ada yang organisasi based on profit, ada yang organisasi based on non-profit, ada yang organisasi awam, public, ada yang organisasi private, government dan sebagainya. Sebab itulah we need to force the external environment to achieve or to compete another or other organization for competitive advantage. So this organization can help determine the external environment in which it operates. So this meet the requirement and contingency of the environment to survive and prosper. So we look at one by one about this tester. Okay, the first one is economic forces. Okay. Economic forces is about the globalization, competitors and supply chain, currency exchange rates, employment and wages, and wage rates, lending policies of financial institution. Ini semua berkaitan dengan ekonomi, yang berkaitan dengan globalisasi, berkaitan dengan pesaing-pesaing dan juga rantaian-rantaian luar, kan, berkaitan dengan pertukaran mata wang asing, berkaitan dengan gaji, pekerja, financial institution dan sebagainya. Okey, secara okey, dari segi ekonomi ni kita melihat contohnya kita tengok dari segi stock market have set new record and economic volatility has fallen to historic low. So economic data indicates that globalization has had a positive effect on the world economy. So kita tengok contoh dari segi negara di UK, di US, dia banyak melibatkan, kita kata berkaitan dengan, kita kata perkara-perkara yang berkaitan dengan ekonomi. Jadi the wealth distribution in this country continues to decline. Income inequality globally is also rising. So ini adalah berkaitan dengan ekonomi dan berkaitan dengan teknologi forces. Technology forces ni about the information technology and the internet, new production forces, how technology is sold and services. So technology forces are another ubiquitous environment influence on organization. So it's about the speed, about the price, about the service and quality of product and services are dimension of organization competitive advantage in this era. So information technology and social media powered by the internet and used by sharing economy company. Very competition across several industries such as about the real estate rentals, about the hospitality service, about the tax. So this company cross industry sector cannot survive without using the internet. Cannot survive without using the social media and cannot survive without using the sophisticated software in research and development, R&D, operation, marketing, finance and sales. To manage and use big data in all the functional area, organization rely on technology. Kalau kita tengok dari segi teknologi ni, macam saya kata tadi, perubahan-perubahan yang berlaku dalam teknologi ni ia melibatkan servis, ia melibatkan hospitality, ia melibatkan perkara-perkara yang berada dalam dan luar organisasi. Jadi kita nak tengok dari segi luar organisasi, sekiranya organisasi tersebut tidak implement, tidak adapt, tidak menggunakan pakai the new technology, contohnya tidak menggunakan internet, tidak menggunakan social media, tidak menggunakan software R&D. Jadi bagaimana organisasi itu akan berkembang? Bagaimana organisasi itu dapat bersaing dengan organisasi-organisasi yang lain? Contoh kita tengok
company-company contohnya Uber di mana ataupun kata tadi Amazon ataupun Netflix, bagaimana mereka dapat bersaing sesama sendiri dengan menggunakan the new teknologi, kan, dapat dengan menggunakan teknologi yang terkini, dengan menggunakan internet. Kalau kamu mengikuti perkembangan yang kalau saya kemarin lah about the Facebook, apa lagi, Instagram dengan WhatsApp. Kita ambil contoh yang paling terdekat adalah WhatsApp lah. Apabila kita kata terhenti penggunaan teknologi ataupun platform tersebut selama 6 jam sehingga dia punya pemilik dia rugi hampir 29 bilion. Jadi itu baru pemilik dia. Mana-mana kita yang kita kata company yang guna pakai, kalau kita di Malaysia ni dia punya jam terhenti penggunaan platform tersebut di antara pukul biasa tengah malam tu pukul 12 macam lah sehingga ke pagi. Bagi negara lain yang dia punya kitaran waktu adalah waktu siang, dan jadi mereka perlu menggunakan tiga perkara ataupun platform tersebut sebagai platform untuk dia orang punya bisnes. Bagaimana kita kata teknologi itu sangat penting. Itu baru 3 platform yang selalunya digunakan untuk bisnes tetapi terhenti dalam masa 6 jam. Berapa kerugian yang dialami oleh company tersebut. Saya tak nak kamu tengok dari segi, saya tak pastilah ada viral tentang kita kata tentang apa, tentang segi keagamaan lah, tentang kita kata ketiga-tiga perkara tersebut ataupun platform tersebut telah menguasai kita. Orang Islam ni saya tak nak, sebab kita nak belajar dari segi organisation. Kamu tengok bagaimana ketiga-tiga platform tersebut baru terhenti 6 jam. Banyak company yang telah rugi yang menggunakan platform tersebut sebagai salah satu pilihan ataupun tunjang untuk nak meneruskan dia punya konsep bisnes. Jadi kamu boleh imagine mana-mana company yang tidak menggunakan tak adopt ataupun tak adapt the new teknologi. Jadi macam mana nak bersaing dengan company-company yang lain. Okay. Seterusnya kita pergi kepada social cultural process. Dia ada demographic trends, lifestyle change, availability skills, attitude to work, gender issue, willingness to move, and about the ethics. So about this social cultural environment, the forces ni include different generation. It's about the value, about the belief, about the attitudes, about the custom, the tradition, habit and lifestyle. Okay, kita kata social culture ni dia melibatkan beberapa kita kata generasi yang berbeza. Include different generation. Ia melibatkan different value. Ia melibatkan nilai-nilai yang berbeza. Different belief, melibatkan fahaman yang berbeza. Different attitudes, iaitu tingkah laku berbeza, custom and tradition, habit and lifestyle, semua ini melibatkan perkara-perkara yang berbeza. Jadi kalau bagi sesebuah company ataupun organisasi, kamu nak sustain your business or nak compete the competitive advantage, jadi kamu kena tengok juga dari segi social cultural ni. Contohnya, katakanlah kamu pengeluar gadget ataupun telefon bimbit ataupun komputer. Jadi bagaimana kamu nak menggunakan, nak adopt the different generation value, the different belief or the different attitude dalam kamu punya business. Jadi nak mengeluarkan the new teknologi, nak mengeluarkan the new gadget, kamu lihat ataupun sasarkan kepada siapa kamu nak menjual gadget yang baru kamu keluarkan. Jadi tengoklah dari segi kita kata the new generation value, tengok dari segi the new generation belief or attitude ataupun the new generation lifestyle. Okey, kamu tengok sekarang, katalah kamu nak mengeluarkan satu iPhone baru, syarikat kamu nak mengeluarkan satu iPhone baru. Jadi kepada siapa sasaran kamu? Contohnya kita tengok dari lifestyle. Siapa yang akan beli, kan? Siapa yang akan beli telefon tersebut? Kebanyakan atau kita kata generasi ataupun individu yang lama ataupun individu-individu yang baru yang banyak menggunakan pakai untuk TikTok dan sebagainya. Jadi kalau sasaran dia 90% atau 80% adalah kita kata individu yang lifestyle dia moden. Jadi
sasaran kamu adalah betul. Janganlah kamu buat pula katalah iPhone baru, tapi sasaran kamu kepada individu yang dah wabak emas, di mana kita tengok lifestyle dia tidak menggunakan medium gadget tu, jadi siapa lah yang nak beli, kamu akan mengalami kerugian. Itu adalah contoh social culture di mana kita akan lihat di segi perkara-perkara tersebut. Dan juga beberapa other aspect of social culture are education, language, religion, law, politik and social organization. Jadi kita lihat juga dari segi pendidikan, kita lihat juga dari segi language, bahasa, religion, law, politik dan sebagainya. Jadi generally seek work that engage and interest them. Macam saya kata tadi, benda yang kita kata yang dapat mempengaruhi to attract mereka, untuk yang kita dapat mempengaruhi mereka, apa yang mereka suka, kan? Engage and interest them, benda-benda yang menarik perhatian, barulah kita boleh menjual ataupun kita boleh mengeluarkan produce the new product for them. Sebab mana? Sebab kita nak tengok benda yang boleh attract the social, kita boleh tengok perkara-perkara yang boleh attract the community. Members of this generation are also helped conscious and eager to learn. So since the newer generation, this is a generation that are adept and accustomed to using the new technology such as the social media. So organization must be ready and equipped to provide wellness, interesting and a variety of learning and work experience to attract and retain new talent. So kebanyakan kita tengok segi macam ni, macam saya kata tadi lah, kita tengok the new generation, contohnya generation Z, di mana mereka mereka mengadaptasi the new technology, contohnya social media. Tapi kita kena bersedia untuk nak menyediakan the new technology, biarlah the new technology tu boleh membantu ataupun menarik perhatian supaya kita boleh mengimbangi dari segi kita kata social and the human, tentang kita kata tentang kehidupan masa kini. Janganlah kita kata perkara-perkara tersebut boleh kita kata merosakkan ataupun meruntuhkan akhlak generation Z. Okay. Ini tentang social cultural process. Sekarang kita pergi kepada government and political process. Okay, government and political process is about the government legislation, international law, about the wars, about the local regulation, about the taxation and trade union activity. So this is about the can affect industry and organization, even that have job and global economy. So they are too early to predict the long-term outcomes. Okay. It's about the policy that many political or many policy that argue about the pressure and disruptive trade, about the healthcare reform, about the immigration. So all of this increase uncertainty for business while creating opportunity for some industry and instability in others. Ini about government and political process. Okay. Now we move to natural disaster and human-induced problem. It's about the weather, extreme storms, pollution, health, food and stress. Ni about tentang persekitaran ataupun natural disaster yang akan efek ataupun memberi kesan kepada kita punya organisation. So this natural disaster and environment problems can give a high impact like the hurricane, about the extreme temperature. So they can give the high impact for our organization. Kita tengok contohnya pada tahun 2018, the Global Risk Report identify risk the environmental category that also affect industry and company, as well as continents and countries. These risks were ranked higher than average for both like food and impact over a 10-year horizon. So
the Global Risk Report on 2018 were categorized by high impact hurricane, extreme temperature, and the first rise in carbon dioxide emission in 4 years, man-made environmental disaster, water and food crisis, biodiversity loss and ecosystem collapse. So, ini merupakan kita kata report yang dikeluarkan oleh Global Risk pada tahun 2018 tentang natural disaster di mana contohnya dia bagi kat sini dari segi extreme temperature, hurricane yang menyebabkan krisis makanan dan air dan sebagainya. Ia menyebabkan berlakunya ataupun ia memberi kesan yang sangat mendalam kepada organisasi. Contohnya kita tengok dari segi krisis makanan yang berlaku pada tahun 2018. Bagaimana ia memberi kesan secara tidak langsungnya kepada organisasi dan juga secara langsungnya kepada negara-negara yang mengalami krisis makanan tersebut. Jadi beberapa kita kata negara yang mengalami krisis tersebut, yang mengalami natural disaster and human induced problem ni menyebabkan organisasi mereka tidak boleh sustain ataupun tidak boleh compete competitive advantage. Jadi kat sini dia memberi report bahawa beberapa negara yang terlibat, many new companies in the United States are already construct building to withstand increase flooding and predict rising water level. Ini adalah contoh kita kata tentang natural disaster and human related problem. Ada apa nak tanya setakat tu tentang Crystal ni? Faham tak? Maybe lah kamu rasa susah sikit kan? Ada apa nak tanya? Amni tu angkat tangan lama tadi tu. Oh ya ke? Saya tak tengok sebab saya dah tengok slide. Kenapa Amni? Kenapa? Tak ada? Okay, kalau tak ada kita teruskan kepada yang kedua. Itu kita nak tengok analyze or measurement the internal and external Jangan tadi tertekan. Dia jadi galau sikit. Okay. Sorry. Kita nak tengok dulu SWOT analysis. Pernah dengar tak SWOT analysis? Pernah. Dok. Pernah. Apa itu SWOT analysis? Kekuatan, kelemahan, apa semua. Apa itu SWOT analysis? Mengenal pasti. Ha? Analisis. Analisis kekuatan, kelemahan. Ya. Lagi? Peluang dan ancaman. Peluang dan ancaman. Strategi planning. Lagi? Tu je. Okey. Kita tengok secara dasarnya SWOT analysis ni merupakan kita nak measure ataupun kita nak analyse the internal and external. Kita nak tengok dari segi kita nak menganalisa perkara-perkara dalaman dan juga luaran yang membantu, yang boleh membantu kita untuk nak expand ataupun kita nak improve ataupun kita nak lebih sustain dalam kita punya business. Jadi SWOT analysis ni terdapat 4 perkara yang kita perlu analisa, yang kita perlu analyse, yang kita perlu diagnose. That is the strengths, weakness, opportunities and threat. Strength ni tentang kekuatan, weakness ni tentang kelemahan, opportunities ni tentang peluang-peluang yang ada dan threat ni tentang ancaman-ancaman. Jadi lazimnya kita tengok keempat-empat perkara tersebut. Dan kalau kawan-kawan kata tadi dalam strategic planning, iaitu kita lebih kepada more to strategic management, di mana tiap company, organisasi, firma menggunakan SWOT analysis ni yang merupakan the first level or the first step
untuk nak analyze ataupun nak diagnose dia orang punya internal and external environment. So for strength, this is the factors which the company holds expertise in and contribute to the continual success of organization. So these are the basis for the continual success of the organization and will assist in gaining the organization mission. Jadi kita nak tengok dari segi kekuatan ataupun faktor-faktor kekuatan yang ada dalam sebuah company, di mana company tersebut boleh berpegang kepada kekuatan kepakaran yang ada, yang mana di mana kekuatan tersebut boleh menyumbangkan kepada continuous success ataupun dia boleh menyumbang kepada kita kata kejayaan yang seterusnya. Maksudnya kita nak menyambung, kita nak continue sukses tersebut dalam kita punya organisasi. Jadi kita sebagai organisasi, kita sendiri boleh tahu apa kita punya kekuatan. Kalau strength ni selalunya ia berkaitan dengan internal, berkaitan dengan dalaman organisasi. Jadi contohnya kamu ambil yang paling terdekat lah dalam ia berkaitan katalah dengan diri kamu individu kan. Sebagai seorang pelajar, apa kekuatan kamu? Sebagai seorang pelajar, hanya kamu saja yang boleh tahu apa kamu punya kekuatan. Jadi sama juga dengan organisasi. Individu ataupun manager ataupun employee yang ada dalam organisasi that only know what their strength. Hanya mereka yang tahu apa kekuatan mereka. Kekuatan ni kita boleh ambil kira beberapa jenis kekuatan. Okay. Contohnya, okay. Contohnya kita kata kalau kekuatan dari segi apa kekuatan sebuah company? Maybe about the finance. Lagi apa? Kekuatan sebuah company selalunya. The administration. Lagi? Kalau kamu ada company, apa lagi kekuatan yang kamu rasa ada dalam company kamu? Workers. Manager. Apa? Organisation. Management. Management. Inilah. Teknologi. Marketing. Teknologi. Software. Marketing. Teknologi ni contohnya software. Machine. Delicious. Ha? Delicious food. Oh, food. Ini tentang kekuatan. Maksudnya apa? Ini strength about company kamu hanya kamu yang tahu. Jadi kita akan analyze. Okay. Inilah yang akan membantu untuk kita nak compete dengan kompetitor. Kekuatan tersebut ni lah yang akan membantu kita untuk nak compete dengan kompetitor sebab kita ada satu benda yang kuat. Sebab apa? Sebab kita akan mengatasi, nanti kita akan tengok pula apa kelemahan kita. Yang ni lah nanti yang akan kita kata akan mengaburi ataupun kita kata yang akan berada di level atas untuk kita nak tutup kita punya weakness. Okay. Contohnya lah, weakness are factors that prevent an organization from meeting its mission and achieving full potential. This weakness hamper the organization success and growth. Okay. Kita jangan jadikan kelemahan ini, weakness ni sebagai satu perkara yang akan menjatuhkan organisasi kita ataupun bisnes kita. Kita jadikan kelemahan kita ini untuk kita cari, nanti kita akan kaitkan pula dengan peluang-peluang yang ada untuk kita nak menutup kelemahan-kelemahan tersebut. Contohnya kita kata kat sini, tadi kamu dah kuat kan? Dah kuat, sekarang kita tengok dari segi kelemahan. Okay. Apa kelemahan yang ada?
Experience. Non-strategic place. Place. Okay. Strategic. Okay. Kita buat satu Kerja je. yang tak berpengalaman. Apa tak berpengalaman? Experience. Workers experience. No workers experience. Okay. Low worker experience. Pendek expertise lah ya. Ada pekerja yang ada kepakaran. Okay. Macam mana kita nak tengok dari segi kekuatan kita ni nak membantu kita punya weakness? Low Kita finance. okay, kita ambil contoh strategic place and teknologi. Macam mana teknologi ni akan membantu? Kita punya kedudukan ataupun kita punya organisasi ni tempat dia tak strategik. Maybe dekat bukan di bandar kan. Mungkin tempat tu tak ramai penduduk kan. Ataupun kita kata tak adalah kata dalam pedalaman tapi tak berada di tengah-tengah bandar. Tapi bagaimana kekuatan kita, contohnya dari segi teknologi ni akan membantu dari segi kelemahan kita. Social media, teknologi. Ya, kita menggunakan social media, teknologi. Untuk apa? Kita pun ada kekuatan marketing kan. Jadi kita menggunakan social media untuk apa? Untuk marketkan ataupun untuk kita buat periklanan tentang kita punya produk ataupun kita punya servis. Jadi walaupun kita tak berada di tempat yang strategik, tapi teknologi ni membantu kita wawarkan kita punya organisasi, kita wawarkan kita punya bisnes menggunakan platform iaitu menggunakan teknologi yang ada, teknologi yang terkini. Jadi kamu kena analyse lah, kamu kena diagnose, cari apa kekuatan yang boleh membantu untuk nak menutup kita punya kelemahan. Itulah berkaitan dengan strength and weakness. Kan kita tengok juga dari segi opportunities, itu peluang-peluang yang ada. The environment within which our organisation operates offer opportunities. An organisation can identify such opportunities and enjoy benefit arising from them by planning and execute required strategy. Ini merupakan peluang-peluang yang ada yang akan membantu kan, yang akan membantu kita untuk lebih berdaya saing, untuk lebih expand kita punya bisnes kan. Peluang-peluang ni lah yang akan memberi satu, kita kata kita nampak kita ada ancaman, ada kelemahan, tapi dengan ada peluang ni ia akan menjadi satu kekuatan semula kepada kita. Dan kalau kita tengok dari segi threat dan ancaman ni, threats are factors existing in the external environment that jeopardize the profitability and reliability of organization, such as this is uncontrollable and proves to be a risk to the stability and survival of the organization. Ini ancaman-ancaman yang berlaku, yang ada, kita kata kadang-kadang ia muncul ataupun ancaman tersebut tanpa kita sedar, tanpa ia muncul secara tiba-tiba. Jadi risiko tu kita terpaksa tanggung. Tapi kita boleh menggunakan peluang dan juga kekuatan yang ada untuk kita nak menghilangkan ataupun nak mengurangkan ancaman tersebut. Okay, kita tengok dari segi opportunities. Apa peluang yang ada? Networking. Okay. Kalau kamu lihat opportunities ni, ia lebih berkaitan dengan environment. Maksudnya benda tu berkaitan dengan external. Maksudnya ia merupakan peluang ataupun perkara-perkara daripada luar yang kita boleh ambil kesempatan. Faham tak? Kalau yang dua ni ia berkaitan dengan dalaman. Kalau opportunity ni benda yang jangkaan ataupun benda yang daripada external environment yang kita boleh ambil kesempatan daripada benda tersebut untuk kita jadikan sebagai satu peluang untuk kita nak membina kekuatan kita. Contohnya ni semua berkaitan dengan dalaman,
Kalau kelemahan pun berkaitan dengan dalaman. Ini segi peluang yang ada yang luar. Apa peluang yang kalau kamu tengok mungkin kamu jalankan bisnes ataupun firma ataupun uh, ini produce the product or service, apa peluang yang ada yang berkaitan dengan external environment yang kamu boleh ambil dia sebagai satu kesempatan kepada kamu untuk kamu nak menggunakan dia nak sustain kamu punya bisnes. Trending. Bersaing. Trending. Trending. Okay. Macam mana kamu nak kaitkan trending ni untuk nak jadikan kekuatan kamu? Bila trending, so orang akan pilih kita punya produk lah kot. Berbanding dengan produk lain. Maksudnya kalau kita tengok segi, kamu dah ada kekuatan dari segi teknologi, ada software yang canggih, ada equipment yang canggih kan. Jadi kamu tengok pula ada beberapa peluang yang berlaku di persekitaran kamu punya bisnes, iaitu trending-trending yang terkini di mana generation Z menggunakan ataupun adopt the new teknologi. Jadi kamu ambil peluang trending ni untuk apa? Untuk kamu nak marketkan beberapa produk yang ada, yang kamu ada untuk nak melariskan perniagaan ataupun bisnes kamu. Jadi gunakanlah this opportunities about the trending. Lain daripada tu? Networking. Pandai pun. Influence. Okey. Maksudnya kita ada networking ataupun kita kata networking daripada contohnya daripada luar kan. Kita expand ataupun kita pergi terus pada global kan, melepasi sempadan. Mungkin kamu ada networking kawan-kawan daripada Filipina atau Indonesia kan, ataupun daripada Thailand. Jadi kita boleh menggunakan peluang tersebut untuk kita nak expand lagi kita punya business. Dan about the trade, apa ancaman yang ada? Ancaman ni daripada luar juga. Expensive cost. High cost. Expensive cost. Oh, expenses. Cost. Contohnya? Security. Hah? Security. Dengar. Security. Oh, security. Contohnya? Security ni asing kan? Macam apa kita kata Patent expensive? cost. Macam mana ia boleh menjadi ancaman? Clone product. Clone produk Product. ni asing. Kalau sabotage, madam? Sabotaj. Masa sabotaj macam mana? Kiranya orang perburuk lah produk kita ni. Okey, lepas tu apa kita nak buat? Sama ada kita menggunakan kekuatan ataupun peluang-peluang yang ada untuk kita nak menghilangkan ataupun decrease the percentage of sabotage tu. Kita nak buat? Kalau kena sabotage buat marketing baru. Madam, kalau over demand dia kira sebagai ancaman tak? Demand. Over demand. Over demand. No, over demand. Demand yang berlebihan. Oh, okey. Macam mana? Macam mana demand yang berlebihan? Mana yang Macam mana melebihi, kamu nak mengatakan bahawa ancaman iaitu sama ada demand yang terlalu tinggi kan, ia boleh menjadi satu ancaman kepada produk kamu. dia Jadi akan bagaimana? menjadi bad impact lah sebab permintaan lebih tinggi daripada supplier, menyebabkan orang rasa macam
orang kata servis ataupun produk kita ni tak mampu nak compete dalam market lah. Okay. So, how to solve this problem? Increase the production. Increase? Production, upgrade Okay. teknologi, upgrade Ya, kita boleh increase manpower, production. upgrade everything. Jadi, gunakan kekuatan kita yang mana? Kita boleh menggunakan sebab kita ada sumber kewangan yang sangat tinggi kan. Mungkin modal kita tinggi, bukan modal yang cukup-cukup makan. Jadi kita boleh increase our production. Apa yang tu? Customer taste change. Perubahan. Customer what? Customer taste change. Perubahan cita rasa pelanggan. Oh, okay. Macam mana nak buat? Dah lah Ada kita competition with other products. Competition. Competition with other products. Competition. Competition with other product. Maybe other company with same product. Sebab kita menjual barang yang sama. Okay. Jadi macam mana nak buat? How to solve this problem ada? How you to analyze or diagnose this trait to solve this problem? May you got the competition from the same competitor for other competitor for the same product in the same market or in the same industry. Macam mana nak buat? Kita berniaga satu barang yang sama. Contohnya handphone, kan? Tapi kita mendapat saingan daripada company-company ataupun peniaga-peniaga yang lain. Macam mana kita nak atasi the trait ni? Increase the quality product. Increase quality. Kamu boleh tengok dari segi marketing, macam mana nak buat? Make a promotion. Kreatif. Kan, guna marketing. Gunalah the any alternative marketing. Kan, gunalah tak kisahlah. Tapi kita tengok pula kelemahan kita kekurangan expertise employee kan. Kamu ni yang kata kelemahan kamu kekurangan expertise employee. Jadi macam mana nak buat? Kita nak buat alternatif marketing ni. Kita ada sumber kewangan yang sangat tinggi. Jadi boleh outsource. Boleh kita menggunakan kepakaran daripada luar. Contohnya upah ini outsource luar, kepakaran daripada luar untuk nak buat marketing ataupun nak buat ini alternative marketing untuk kita nak compete other company. Boleh? Maksudnya kamu faham tak kat sini macam mana kita nak analyze, kita diagnose this SWOT analysis to assist or to help our organisation to sustain our business or to sustain our firm. Boleh tengoklah macam mana kita menggunakan keempat-empat perkara ini untuk kita nak compete dengan kompetitor yang lain, untuk kita nak maintain, kita nak meneruskan ataupun kita nak memantapkan kita punya bisnes. Boleh? Boleh. Boleh, faham tak? Faham. Okay, sekejap lagi saya nak bagi satu aktiviti berkaitan dengan SWOT analysis. Boleh buat tak? Boleh. Okay, sekejap lagi saya masukkan dalam. Kamu ada lagi kan link Padlet? Ada? Nanti saya bagi buat sebab saya nak I need to stop here. Boleh tak saya nak berhenti sekarang? Ada? Boleh. Kita sambung baru slide yang keberapa?
Mau slide yang ketiga. Saya minta maaf terpaksa korbankan setengah jam masa kamu. Kita sambung hari lain lah ya. Maybe saya nak buat kelas ganti untuk minggu ni juga untuk sambung. Nanti saya maklumkan kepada kamu bila sebab jadual rasanya jadual kamu padat No, madam. Sebab Padat, madam, padat. Tak apalah kita sambung hari cuti ke boleh? Boleh. Okay. Kalau tak ada apa soalan, terima kasih Nyonya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minta maaf Hana, saya terpaksa habiskan awal. Thank you, madam. Okay, terima kasih. Thank you, madam. Thank you, madam.